Chini bebak phai manjak phainai ba pandano mwchang rwi phainai chini takhuk bukhuk cherai okra bura bebak borokni thanino chini koimung norokbo o raidano ta pokdi, o raidano twino norok pandao phai mwchang rwi phainani wngthun hwnwi tinini press meet ni o bisingtwi ma saklaio. Tei tamla sasinai ang pairinani swkang. Phai manjak phainai borokni kisa sinimung ma rwgranai, aboni ulo ang sabo no sanai ang yapharwi rwano. Puilano ani kokno ang sai khaikha Rubin Chandra Debbarma, MMP ni president, boni yagulo tongo chini MMP ni vice president Romesh Debbarma, boni boni khe chini general secretary Binoy Debbarma, aboni yagulo tongo chini Assistant General Secretary Bijesh Debbarma, boni yagulo tongo Finance Secretary Bijoy Lal Debbarma, boni yagulo tongo chini Office Secretary Ratan Debbarma, tai chini MFP ni adong Anil Debbarma, abo khe chini MFP ni bisingo manjaknai rok. Hwnkhe aini phai manjaknai rok bisingo ang kisa sinimung rwna bagwi koinai, ang bumung kaham khe mansukmani khe nakarjadi, hoito korma thok phano. Khe convener Opujit Debbarma, bo to convener hisabe ang bono no yapharkha, nini logi phainai rokno kisa sinimung rwna bagwi. Hambai. Puilano chini electronic media channel ni takhuk song jora kesep ni bisingo ringmani phano hai sok phaimani bagwi belai khe hambai. Aboni logi o chini MFK ni bebak manjaknai adong song borok bo samung yakni khibi manjak khe bikhe jotono borokno belai khe hambai. Teibo hambai ma rwo chini taklaini state level Tring Festival wngma jagani Teliamura Uttor Maharanipur eba Mungia kami sub zone ni under o kwlaio, Mungia kami no kwlaio, o block. Mungia kami block ni bisingo kwlaio Uttor Maharanipur. Aroni celebration committee ni adong song chairman, convener, tai logi phainai bebak adong songno ani wngwi tai Movement for Kokborok ni wngwi kha kaham tai hambai. Chwng tini omo hai khe media rokno ma ringmani wngkha. Taklai bisi 1432 Tipra era, hai khe ba ring o bisini haste beremni panda eba ter, hai khe ba state level Tipra era ba Tring Festival wngnani bagwi kok chaplaijakmani, gosimung rwjaklaimani, abo wngkha thaching je samani Uttor Maharanipur, Mungia kami block ni bisingo kwlaijak. O thaio chwng bisi yaphangni simino uram uram kokbiti kholaiwi kaham hamya chertharwi sukrubwi salaimani ulo chwng Movement for Kokborok Central Executive Body plus ayang ni je samung tangnai committee aroni adong songbai kaham khe salai paimani yagulono chwng babai nini no khatwng laikha, khaphur laikha, chajak laikha, gosimung laikha, taklai aro wngsinai hwnwi chwng kok chabwi nalaikha. Boni bagwi je salo chwng kok chablaio, o salni simino chwng chakri khaui dok dak khlaiwi thangnai bisirogo jeswkno aboni slai phano tai kisisa bara chwng kaham naithok khlai da mano hwnwi chwng chaitogwi tongphaio. Aboni logibo Mungia kami amchaini hayakhe ba State Level Tring Festival aro je working committee je chairman, convener tei adong songrokno chwng teibo koito sao. Borok age laithang phuru ja khaimani aboni slai phano taklai teibo borok kaham khainani bagwi borok chwng bai urang urang kwrwnglai tongo. Chwngbo bono aro thango, borokbo chini aro bo phaio, ringjak khai phaio. Tamsuk jora nai naimani thanai bisirokni slai teibo kaham wngmani hwnwi bwkhao thongjak ebong thorwi mankha. O festival eba pandao tero chwng chini hasteni lukurokno koinani muchungo, kobokna muchungo ba saklai rwnani muchungo. Tamo hwnle tabuk jora corona bemar kwrwikha kwrwikha hwnwi hwnphano chwng phungai radio ni khobor khwnakheno no saimano. Central government, state government borok tabukbo mo paisukha hwnwi chwngno yakarwi riyakho. Tabukbo borok khabai khubui no kobogwi tongkho. Corona bemar paisuyakho. Norok je raida tongmani o raidano follow khlaiwi kaham khe tongbaidi, mask rinani ta pokdi, distance narwgwi tongnani, achuknani, bachanani abono ta pokdi. Bebak je borok central government abo state government je raida khai rimani o corona ni bemar no twiwi chwng aborokno hubahu follow khaiwi no bwskangni chini Tring Festival pandano chwng charwi tisana bagwi chaitok laijak. Kokbiti kholaiwi kaham hamya chertharwi sukrubwi salaimani ulo chwng Movement for Kokborok Central Executive Body plus ayangni je samung tangnai committee aroni adong songbai kaham khe salai paimani yagulono chwng babai nini no khatwng laikha, khaphur laikha, chajak laikha, gosung rw laikha, taklai aro wngsinai hwnwi chwng kok chabwi nalaikha. Boni bagwi je salo chwng kok chablaio, o salni simino chwng chakri khaui dok dak khlaiwi thangnai bisirogo jeswkno aboni slai phano tai kisisa bara chwng kaham naithok khlai da mano hwnwi chwng chaitogwi tongphaio. Aboni logibo Mungia kami amchaini hayakhe ba State Level Tring Festival aro je working committee je chairman, convener tei adong songrokno chwng teibo koito sao. Borok age laithang phuru ja khaimani aboni slai phano taklai teibo borok kaham khainani bagwi borok chwng bai urang urang kwrwnglai tongo. Chwngbo bono aro thango, borokbo chini aro bo phaio, ringjak khai phaio. Tamsuk jora nai naimani thanai bisirokni slai teibo kaham wngmani hwnwi bwkhao thongjak ebong thorwi mankha. O festival eba pandao tero chwng chini hasteni lukurokno koinani muchungo, kobokna muchungo ba saklai rwnani muchungo. Tamo hwnle tabuk jora corona bemar kwrwikha kwrwikha hwnwi hwnphano chwng phungai radio ni khobor khwnakheno saimano. Central government, state government borok tabukbo mo paisukha hwnwi chwngno yakarwi riyakho. Tabukbo borok khabai khubui no kobogwi tongkho. Corona bemar paisuyakho. Norok je raida tongmani o raidano follow khlaiwi Kaham khe tongbaidi, mask rinani ta pokdi, distance narwgwi tongnani, achuknani, bachanani abono ta pokdi. Bebak je borok central government abo state government je raida khai rimani o corona ni bemar no twiwi chwng aborokno hubahu follow khaiwi no bwskangni chini Tring festival pandano chwng charwi tisana bagwi chaitok laijak. Borok chwng kwthajak. Hingke central government ni Tribal Affairs Minister Arjun Munda, bono chwng invite khaijak. Hingke Chief Minister tongo, Tripura ni Chief Minister Biplab Kumar Deb, Deputy Chief Minister Jishnu Debbarma, hingke Tribal Affairs Minister Mebar Kumar Jamatia, teibo tongo chini TTAADC ni Chairman, Mwchang Jagadish Debbarma, hingke CEM Purna Chandra Jamatia, Deputy CEM Animesh Debbarma, hingke chini Executive Member Health, bo hingke Kamal Koloi, hingke Biswajit Daimari, bo bisi brum brum phai agi MP tongo, takhai bo Assam Assembly ni Speaker, bono chwng invite khaikha, tei Boro, Pramod Boro, BTC, Boro Divisional Council ni CEM no chwng invite khaikha. Obono kwrwi chini je hukumu tei kok bwkhago je tongnai rok, obono wngkha Bangladesh Kalyan Songsod, Boro Sahitya Sabha, Boro Writers Forum, Dimasa Sahitya Sabha tei Tiwa Sahitya Sabha. Obono wngkha chini kwcharmani bisingo khorok 15 jotai chwng obo invite khlaijak. Hingke chini program bo tang short khlaiwi, tei chini kwcharjak sab sab tongo sajak kha. Chini program chwng takbo final wngsiya bo chwng bono update jotono khainai. Jotono hambai. Hambai, hingke.